La ploranta simio. Printempon antau tre longa tempo, militcharoi veturis rapide sur ebenajo. La kirasoi de la militistoi brilis sub la suno, kai la standardoi flirtis en miuda briso. La generaloi raidis mallantaue tenante glavon au lanzon en la mano, kai ilin sekvis belega ĉaro en kiu sidas la granda reĝo de ĉiu regno. Ĉiujare la reĝo gvidis armeon inspekti sian regnon, ĉasi aŭ trejni la soldatojn, forlasante la enuige malnovan palacon. La reĝo havis generalon nomatan Yang Youqi, kiu famis pro sia arkopafado. Ec en la nuna tempo, oni ancorau memoras kieu bone li pafis per paf arco. Li neniam maltrafis. La regio tre fidis al li. Dum la ĉasado, kunikloi, cervoi kai ciui aliai animaloi fugis tien kai reen terurite. Tamen nenie ili capablis sin kashi for der sagoi de generaloiang. Se li pafis cent fojojn, li trafis dekoble dek fojojn. Arbo granda kaj maljuna staris en la ebenaĵo. Kiam la soldatoj pasis preter ĝi, ili aŭdis bruon kaj vidis simion sur la branĉoj supre. Ĝi saŭtadis malrespekte, mokadis la ĉasantajn soldatojn kaj eĉ ĵetis nukson al ili. Bonege, beluleto! Mi donu al vi lecionon, diris iu arkopafisto dum li celis sian pafarkon alla simio. Sed je lia pafo, la simio sin flankenigis per artifico, tio che la sago flugis sen trafe en la aeron. Tio causis ridegon eo la militistaro. Jen hazardo, gardu la lian, li pafis alifoje. Sed la simio ne plu provis eviti la sagon. Anstataŭe, ĝi kaptis la flugantan sagon, snuffis malestime kaj rompis en du pecojn. La soldatoj frenezigis de kolero. Ili pafadis al ĝi, tamen ĝi reagis sagace kaj lerte. Ĝi kaptadis iliajn sagojn en la aero kaj mokis ilin des plie. Kiam la regio vidis la malestiman simion, li ordonis generalon Yang pafigin. La simio shaine ec comprenis la situacion. Tui kiam generalo Yang raidis alla arbo, gi ec ploris. Gi ploris kai criis corsire cun torrentai larmoi sur la visaggio. La regio demandis mirigite. Pro cio la simio ploras? Generalo Yang respondis, eble gi scias che miai sagoi neniam maltrafas, do kieu lerta kai sagaca gi estas, gi ne povos eviti morton pro la ordono de via mosto, jen kiau gi ploras. La regio maulevis la capon kai enpensigis, kieu maugioia estas la simio, ciui aliai animaloi suferas same. Compatto estigis cae regis en la corro de lia mosto. Li ordonis che generalo Yang demettu sian armilon cae hautigu la armeon porque la animaloi ne plu suferu de la chasado. Li anticipe revenis alla chef urbo. Oni informigis che la regio emociigis de simiai larmoi, ciui en la regno sin opinis feliciai sub la regado de tieo bon corra cae amema regio. Ili do laboradis despli diligente por sia regno. Ecte tiam, ciu regno estis prospera cae potenza dum centoida jaroi.